Meghalaya a·doko 9000 gapna am·pile Jal Jeevan Mission-ni ning·ao chi pipe tekenba on·angaha. Tura songjinmaoba gimik skul aro college-rangko on·chipe donangna gita mijalsani bako paragata. Bhutan a·songniko oxygen plant-ko Assam a·doko on·na salbaanirangko dakskaenga. Mongmao gadoe ruramanirangko Kazirangao chipe donangna gita paragataha. Ian sabisini gimin ong·enga inenba uiatanirangko on·enga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko parate on·angen. Salantian na·simang koborrangko ia channel-oniko knae ra·angna gita man·enga. Da·o na·simangna koborrangko joljol rongtalbate paraskaenga. Meghalaya a·doko Jal Jeevan Mission, JJM-ni kamrangko namenba ka·angna gita man·engaha. Aro Meghalaya a·dok sorkari iako 2022 bilsio nambata gadango sokdoatna gita raken kamrangko ka·enga inenba mijal April-ni 27 tariko uiatanirangko on·angaha. Jal Jeevan Mission-ko India sorkari Jal Shakti-ni ning·ao bang·a India-ni bakrango ia chi pipe teke on·anirangko dakna gita miksongenba a·bachengatanirangko dakaha. Iako gianti nokdangrangna an·chisokatna gita raken kamrangko ka·enga inenba Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma uiatanirangko on·anga. Bang·a songgittam nokrango namen china neng·nike donganirangko nikna gita man·batachim, indiba da·ode bang·bata biaprangon namgnirangko man·angskaenga. Aro 2024 bilsiode gimik biaprangon ba nokrangon chi pipe donganiko nikna gita ka·dongsoenga. Meghalaya a·dok sorkarini paragatani gitade, 2019 bilsini August 15-onade, 4555 nokdangrangnasan iako chisokate on·angna gita man·aiaha. Da·ode 93,839-na teke on·angna gita kamrangko ka·enga, ian 15.91 percent-de matchotatna gita man·gen. Meghalaya a·dok sorkari lak 5.89 nokdangrangna ruralo bang·a teke on·anirangko dakna gita kamrangko ka·angenga. Song 531 biaprangona iako sokatanirangko dakenga. Ia bilsini January ja·ode Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma uiatanga. Uamang iako bang·a bakrango sokatna gita tarakbate kamrangko ka·angskaenga. JJM-ni ning·ao Meghalaya a·dok sorkari 2021-22 bilsina crore 350 tangka paisarangko mamungni on·atanirangko man·sonaba donga. A·doko 2022 bilsiode Har Ghar Jal ong·atna gita raken kamrangko ka·angenga. Bang·a manderangan ia chi pipe teke on·anio namgnirangko man·na gita a·bachengaha aro chirangko salantian name dake man·anirangko nikna gita man·enga inenba uiatangaha. Bang·a manderangan ia chi pipe teke on·anirangko an·tangtangni nokdangrangna man·na gita ka·dongsoenga aro ia dake namgnirangko man·na gita joton ka·anirangkoba bang·a nokdangrangko nikna gita man·angskaenga. 2020 bilsini aro 2021 bilsini ia project-rangko chisokatanio nama gadangko Meghalaya a·dokba man·angaha. Ian damsni ajarangni gisepo ong·angaha. Gipin a·dokrangra Arunachal Pradesh a·dok, Mizoram, Sikkim, Gujarat, Manipur aro Himachal Pradesh a·dokrang ong·a inenba uiatangaha. Minggipin koborrangko knaskaengna. Bang·a manderangan dingtang dingtang ajarangoni namen da·o re·bapiltokengaha aro bang·a bakrangon lockdown-ni gimin neng·nikanirangko man·na gita a·bachengaha. Iani ja·man Tura songjinmaoba sabisina man·batanirangko nikna gita man·enga. Ia dake ong·engani gimin West Garo Hills ajani District Administration gimik skul aro college-rangko Tura songjinmaniko Saint John Secondary School Chibagre-niko man·chapenba aro gipin damsa skulrangko chipe donanirangko dakna gita paragatangaha. Ia skul aro college-rangko Tura songjinmao 28-oni 8 May-ona chipe donangaigen inenba mikragatanirangko on·angaha. Ia ge·etanirangko West Garo Hills ajani Deputy Commissioner uiatanga aro ia nike neng·nikanirangko da·o man·genchimoba Meghalaya a·doko Board of School Education-ni porekarangkode ra·angkuaigenba iako raken matchotatna gita joton ka·enga aro man·aigen inenba uiatanirangko on·angaha. Salanti manderangan ia porekarangko seanio niamrangko ja·rikna gita nangtokenga. Gimik skulrangan da·ode Tura songjinmaode online class-kosa ra·na gita nangtokainok aro classroom-ona re·baenba skie on·angna gita man·jawa inenba u·itangaha. Aprilni 29 tarikoni gimik dokan bajarrangkon walni 7 bajionide chipe donangna gita nanggen aro iako Tura songjinmao salantian maniangna gita nanggen inenba u·iatanirangko on·angaha. Robibar salni bakobade salgimikan chipe donangaigen inenba u·iataha. Da·o bang·a bakrangon samrangko aro nanga bosturangko nokona delivery ka·e on·angna gita man·gen aro iako ja·rikanggen. Walni curfew-kode 10 bajioni a·bachengenba 5 bajiona ong·atanggen inenba aganangaha. Ianike ong·oba iarangkode security force-rangde ja·rikangjawa aro dingtang dingtang emergency service-rango kam ka·giparangde iako maniangna gita nangjawa, uamangde jakdelen salangna gita man·aigen inenba u·iatanirangko on·angaha. Minggipin koborko niskana, Bhutan a·songniko salantian 40 metric ton liquid oxygen-ko Assam a·dokona palbaa dongatanirangko nikna gita man·enga. Ian uamangni oxygen plant-niko uamang sokatna gita raken kamrangko ka·enga. Ia u·iatanirangko Indiani Thimphu aganenga. Ia somoio namen gimik biaprangon sabisini gimin nangchakanirangko man·a gita a·bachengaha. Ia uamangni oxygen supply ka·gipan ian gital tarigiparangsa ong·a. Ian namen Indiani mitam bakrangna dakchakbeaniba ong·skaenga ineba u·iataha. Minggipin koborko niskana, salantian 40 metric ton liquid oxygen-rangko uamang ia biapo bikotangna gita man·enga inenba official aganengaha. Bang·a manderangan oxygen supply bon·changanio manderang siangaha. Ianike neng·nikanirangko namatna gita raken kamrangko ka·enga. Assam a·dokni Minister State for the Health Pijush Hazarika aro Rajya Sabhani Minister ia biapona re·angenba nisandiangaha aro kam ka·anirangkoba maikai bikotenganirangko name dake nipilangaha. Sabisigipaniko raken an·ching champengna gita nanggen, maina ia namjabata neng·nikanirangko ja·manode ong·atskagen inenba u·iatanirangko on·angaha. Lockdown ong·atna skang namen simsakode an·ching nambate iako gimatna gita man·aigen ba ia sabisioni an·ching naljoke dongna gita man·gen. Iani giminsa an·ching rakbate kamrangko ka·na gita nangskaenga. Lockdown ong·atgenchim ong·ode an·ching bang·a chango neng·nikanirangko man·a gita nanga. Iani gimin an·ching sakantian niamrangko ja·rikna gita nangenga. Minggipin koborko niskana, Assam a·doko namen ia COVID-19 sabisini gimin neng·nikanirangko man·angenga. Iani giminan da·ode Kaziranga National Park-ni bilgnanggipa manderang mongmao gadoe roramanirangko April 30 tarikoni a·bachengenba chipe donangna gita paragate on·angaha. Je manderangan mongmarango gadoenba roramna gita re·baengachim, uamangde da·ode re·bana gita nangjawaha. Elephant Safari-na Kaziranga re·bagiparang April 30-onide nikna gita man·jawa aro maming gadoe niangna gita man·ani cholrang dongjawa ineba u·iatanirangko on·angaha. Ianike u·iatanirangko sakanti manderangan ma·sie ra·na gita nanggen. Divisional Forest Officer, DFO Eastern Assam Wildlife Division, Bokakhat-ni agananga, an·ching sakantian niamrangko ja·rikangna gita nanga aro ge·etanirangko ra·angna gita nanga, skatang dakani kamrangko ka·na gita nangja ineba u·iatanirangko on·angaha. Kaziranga National Park ian damsa namen gondurangko nikna gita man·engani gimin mingsingako man·enggipa ong·a. Aro dingtang dingtang biaprangko nina gitaba ia biaprangona manderang re·baronga. 2020 bilsio namen ru·utbatsrange ia sabisina dokan bajarrangni chipe donanirangko nikna gita man·angaha. Namjabate batanggimin bilsio tourist-rang neng·nikanirangko chagrongna gita nangaha aro dingtang dingtang biaprangona uamang re·na gita man·gijaan dontongatna nanga ogakaha. Namjabate batanggimin bilsio tourist-rangni neng·nikanirangko namatna gita raken kamrangko ka·enga aro jekode uamang re·bana gita man·gen iani gimin kamrangko ka·chakatenga. Bang·bata manderangan ia biaprangona a·song chiganina rona re·bagipa manderang namen bang·bea. Da·salni skanggipa koborrangko knatimsochakani pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-on parate on·taigen. Pilakko mitela.